Genesis chapter 3. Ti uleg ti kasikapan nga animal nga inaramid ni Yahweh a Diyos. Sinaludsod ti uleg iti babae. Agpayso kadi nga imbaga ti Diyos adi kay mangan iti bunga ti ure anya akayo iti minuyungan. Mabalin mi ti mangan iti bunga ti ure anya akayo iti minuyungan. Insungbat ti babae. Ngem, saan mi amabalin akanin ti bunga ti kayo nga adda ti tenga. Numangan kami kano iti bunga wenno uray sa giden lakuma matay kami. Saan apud no dayta? Kinuna ti uleg. Saan kayo amatay? Kasta ti sao ti Dios taamuna anumangan kayo iti bunga ti kayo maaddaan kayto iti pannakaawat. Agbalin kayo akasti iti Dios. Ket maamman yun to no anya tinaimbag ken ti dakes. Nakita ti babae na pintas ti kayo ken impapan na anasaya at akanen ti bunga na. Nagsaya at ngatan ti agbalin a masirib. Kinuna iti nakem na. Nang puros iti subang mamano a bunga ti kayo sanangan. Inikan na met ti asawa na ket nangan ti lalaki. Apaman ang nakapanganda, naaddaanda iti pannakaawat, ket nabigbigda, alamod-amoda. Iti kasta, napagsasaibda, kadagiti bulong ti kayo, igos a pinangabungda iti bagida. Iti dayta a sumitnget, nangigda ti arimpadek ni Yahweh a Diyos, amagmagna iti minuyungan. Naglemeng dagiti agasawa kadagiti kay kaywan na. Ngem pinukkawan ni Yahweh a Diyos ti lalaki. Sa dino ti ayan mo kinunana. Nagputengak anakangeg iti timek mo iti minuyungan insungbat ti lalaki. Ket naglemengak kaputa lamo-lamo ak. Siya sino tinangibaga alamo-lamo ka. Sinaludsod ti Diyos. Nangan ka kadi iti bunga ngayon parit ko akanem. Wen inikkanak ti babae nga inted mo akatanunay ko ket kinan ko insumbat ti lalaki. Apay nga inaramid mo ti kasta sinaludsod ni Yahweh a Diyos iti babae. Insumbat na inalilaw na ti uleg iso anasuligi sugak anangan. Kinuna ni Yahweh a Diyos iti uleg. Madusa ka gapo iti inaramid mo si kalaeng kadagiti amin nga animal ti masapol a mangibaklay iti daytoy a lunod. Manipud ita aguyas ka ket tapok ti kanem iti unos ti panagbiag mo. Pag ginurain kayto iti babae, saan nga agpatingga ti pinagbinusor dagiti kapututan mo. Rimiten to ti kapututan na ti ulom. Ket kagatem to met ti mukod na. Kinuna iti babae. Paadwek to ti rigat asaga baem dayta ti panagsikog mo. Ket ad-addan tupay iton dumteng ti panagpasikal mo. Nupay kasta kasapulam to latta ti asawam. Ngem iturayan na kanto. Kinuna iti lalaki. Impangag mo ti asawam ket kinnan mo ti bunga nga imbaga adi mo kanen. Gapo iti daytoy nga inaramid mo mailunod to ti daga. Masapol nga igaed mo ti agtrabaho iti unos ti panagbiag mo tapno adda apitem ket umaynay ti taraon mo. Agtubon to dagiti ruruot ken sisiitan ket kapalitan to amangan ka kadagiti mula ti talon. Masapol nga aglingit ka ket agtrabaho ka iti nadagsen tapno adda
Ibunga ti daga agingga nga agsubli ka iti daga anak kaparswaam. Nabukil ka iti tapok ket agsubli ka met to laeng iti tapok. Eba, ti impanagan ni Adan ti asawa na gaputa iso ti ina ti amin at tattao. Ket nangaramid ni Yahweh a Diyos kadagiti pagan-anay alalat a pinang kawes na kada Adan ken Eba. Kalpasan na kinuna ni Yahweh a Diyos, ita nagbalinen ti tao akas kadatayo ket ammunan tinaimbag ken dakes. Masapol asaan a mapalubusan amangan iti kayo ti biag, amangan no saanen amatay. Ngarod pinagtalaw ni Yahweh a Diyos ti Apo ti tao iti minuyungan ti Eden, ket pinagtrabaho na iti daga a nagtaod na. Iti bangir nat daya ti minuyungan, nangikabil kadagiti narungsot nga animal a nagpaya. Nangikabil pay iti sumsumnged a karampilan tapno awan umasideg iti kayo ti biag.